bukakti khutung bakjaki tongmano rugino TTADC bukakti khutung bakjaki tongmano rugino phasalo siching sora amchayobo 200 nukungni bumarokno khutung bagui yafarka tei khutung rangkisa marini hinpano tipra sorokni bagui busuk joratei nangkukpani abono sawi khnarika MLA Poldangsu khainaidi bini khuktino saisreke sini mangpriwo Bureau Report Tripura News Bharat Sir, tini bot hayo khutung bagjagai tong. Hambai media friends sokna tini angthai sok pajak oro chiching sora bisigo oro 200 engko buma rokna khutung jeta TTADC baike rohajak gobagrani wansuk mungbai apna tini oro 200 jon rano distribute khainani phaimani Sir tai kaisa social media ni bisingti khlai chung nugui mano kisasak lukurok je khutung bagjang nang bisingtei kwbangma kogrok kasawai tongo tei o khutung kisisa rangmarini hinpano inti prasa kungbara rokni bagai busuk jorati nangkukma obo kicha sir nangkukmani prothom kok sanayang jungno fan dita ngeba jung gari fan pairinai helicopter ro pairinai kintu fan to kriblina aroni bising saya hamjakmani hnei chini jeta kanmung chunmung chin jeta sinimung obno taknani serengoi tongthung khologoi telangthung nise khutung rmani bubagrani wansuk ne buijara sanai sanai no rajniti to khainai khaigathung haipono chung chini jeta imang chini jeta bubagrani imang chung abono tuise himui tongmaba bubagra khutung sersa daru ajer daru chung hamjagai nahaka chung hamjagai ri tong abono kotor hambai sir TTADC bukakti khutung bakjaki tongmano rugino phasalo siching sora amchayobo 200 nukungni bumarokno khutung bagui yafarka tei khutung rangkisa marini hinpano tipra sorokni bagui busuk joratei nangkukpani abono sawi khnarika MLA Poldangsu khainaidi bini khuktino saisreke sini mangpriwo Bureau Report Tripura News Bharat Sir, tini bot hayo khutung bagjagai tong. Hambai media friends sokna tini angthai sok pajak oro chiching sora bisigo oro 200 engko buma rokna khutung jeta TTADC baike rohajak gobagrani wansuk mungbai apna tini oro 200 jon rano distribute khainani phaimani Sir tai kaisa social media ni bisingti khlai chung nugui mano kisasak lukurok je khutung bagjang nang bisingtei kwbangma kogrok kasawai tongo tei o khutung kisisa rangmarini hinpano inti prasa kungbara rokni bagai busuk jorati nangkukma obo kicha sir nangkukmani prothom kok sanayang jungno fan dita ngeba jung gari fan pairinai helicopter ro pairinai kintu fan to kriblina aroni bising saya hamjakmani hnei chini jeta kanmung chunmung chin jeta sinimung obno taknani serengoi tongthung khologoi telangthung nise khutung rmani bubagrani wansuk ne buijara sanai sanai no rajniti to khainai khaigathung haipono chung chini jeta imang chini jeta bubagrani imang chung abono tuise himui tongmaba bubagra khutung sersa daru ajer daru chung hamjagai nahaka chung hamjagai ri tong abono kotor